Nagaandam na ang mga atleta nga kabataan nga magmumulay para ang Eastern Visayas Regional Athletic Meet o EVRAA yan nga gin-announce na nga Marso 13 tubtub 17 pagbubuhataan pamulay. Instant choice ang kadamaan nga mga contingent nga latest Sports Development Center o LSDC and venuehan meet. Nakalinya gihap ang triangular meet han Prisaa, SQUA ug iba pa nga concerned colleges yan nga Pebrero. Ang EVRAA naman ang pinakadako nga activity nga hihimuon para hitbulan han Marso. Pag-abot hit summer break, mag-sponsor ang Milohin Summer Sports Clinic. Mag-offer gihapin sports lessons ang probinsyahan Leyte pagtikang hit Abril sugadin swimming. Yan ang alabot lahan usual sports amenities sugadan track oval, soccer field ug iba pa nga courts, ingin reopen na ha publiko at Olympic-sized swimming pool. Dinhi, libre man gulit pagmulay ba? Bagat ginkuan nila nga open ko niya nga tanan gusto magmulay, mag-jogging. So, pwede man kuno nga mag-basketball, volleyball. So, dinhi nalagay kayo nagpapraktis sa tamon tennis. Abri and LSTC tika nga alas 5 hit aga, tubtub alas 10 hit gabi. We invite all sports enthusiasts and Leyte Sports Development Center. Pwede ka mo pagkani. We are open for free. Nakatutok ka no Lagwayan Probinsya, Ivy Sinihon, Leyte News Update.